Informasaun ne'e hato'o husi xefe suku Kamea, Matos da Costa, iha sede suku Kamea, hafoin halo pagamentu ba benefisiáriu sira husi aldeia Haas Laran, sábadu semana ne'e. Matos hateten suku Kamea iha aldeia 13, maibé iha aldeia tolu, hanesan aldeia Ailok Laran, aldeia Kulau Laletek, aldeia Terminál mak la tama iha lista suku Kamea, maibé tama fali ba iha lista suku Bekora, inklui mós naran husi xefe suku Kamea rasik. Suku Kamea iha aldeia 13. Dadus ne'ebé benefisiáriu sira iha ne'e mak aldeia sia de'it mak haruka mai. Aldeia rua, Terminál ho Ailok Laran, dadus sai fali iha suku Bekora. Orsamentu ne'e iha fali suku Bekora. Aldeia rua seluk hanesan Aidele Hun ho Haas Laran ne'e mak agora iha prosesu la'o hela, dadus la'o hela. Agora ne'e ami paga tiha ona aldeia sia, remata ba ohin. Ami hein hela oinsá atu koordena ho xefe suku Bekora para paga fali ba aldeia rua ne'ebé ke naran tama tiha ba sira, orsamentu ba tiha konta bankária suku Bekora nian. Ne'e mak hanesan aldeia Terminál ho Ailok Laran. Mas ami mós komprende tanba agora prosesu Bekora sei halo pagamentu ba nia komunidade sira. Depois de remata tiha, iha koordenasaun para bele halo pagamentu ba aldeia rua ne'e. Mas orsamentu iha. Suku Kamea, tantu ha'u rasik hanesan xefe suku mós tenke bá simu subsídiu ne'e iha Bekora tanba ha'u-nia naran mós ba iha Bekora. Xefe suku Bekora António Soares da Silva rekoñese iha duni lista naran husi aldeia tolu ne'ebé mak pertense husi suku Kamea, tanba ne'e fallansu husi governu. Bazeia ba ne'e, mai suku ba ne'e, la'ós ha'u mak hatama ba suku Bekora, tanba ha'u hatene katak suku Bekora iha aldeia 10 de'it. La inklui aldeia Kulau Laletek, inklui aldeia Terminál, aldeia Ailok Laran. Ne'e maka ha'u hatama ha'u-nia aldeia 10, ho totál populasaun 4.380. To'o tun semua mai 4.353, mas aumenta tan aldeia tolu ne'ebé mak mai ha'u. Aldeia tolu, aldeia Kulau Laletek, suku Ailok, aldeia Terminál, suku Kamea, aldeia Ailok Laran, suku Kamea. Ne'e aldeia tolu ne'e iha agora iha ha'u. Mas ho hatete loos katak, depois ha'u halo pagamentu ha'u-nia hotu, maka ha'u halo pagamentu ba aldeia tolu ne'ebé mak mai ha'u-nia ne'e, para hodi buat la'o di'ak. Maka ita haree katak sira sai televizaun hatete katak sira sei, hanesan aldeia, xefe aldeia Kulau hatete katak sira sei la mai simu iha suku Bekora. Mas sira haluha tiha ona karik. Tanba uluk sira ne'e mak ha'u asina sira sai ba halo suku. Sira ke mas sira la tiha. Ha'u foti osan ha'u entrega ba governu. Depois sira halo reklamasaun, ha'u foti osan governu fali. Ne'e ha'u desizaun nian mak ne'e. Tuir planu sei halo pagamentu iha semana oin, segunda loron 22, no fatin pagamentu subsídiu ne'e sei halo iha sede suku Bekora, tanba ne'e hanesan responsabilidade ba osan ne'ebé mak transfere ona ba konta bankária suku Bekora nian. Lucrecia Bacon, Dilman Suzeti, GMN.